Hey guys, welcome back to my YouTube channel, guys. Tini khe ang kutung do Christmas carol khainai oro. Ayang song nogo do. O light nungma jaga norok nuglak. Hingke thangna phunuknai. Hingke kudungma yagula ni video rok upload khaijakya, tamni khe ang sori rok kamaya ni bagwi lumui tongo. Tini se vlog khainani tong. Lummani bagwi video rok tubui maya, 4-5 din wng tongkha, abono chwrai kari khoro tini kwtal tang subscribe khai ridi. Omono je mansak ang phunuk rwnai, hinkhe ani mom song phai tongo do, hinkhe ang khe tabuk ordek phaijak eko lama o, hinkhe ani mom song no naina thango, hinkhe abono chwrai kari khoro tini kwtal tang subscribe khai ridi, hinkhe kurung toni skip khai khai nai phunuk nai nang A to Z. Tei bukhuksong jotono Christmas ni hamjakma tei chibai norokno yapharo. Phaidi hwnkhe chwng chini panda chwng chenglaima phaising chwng thanglai sinai. Chwng poila ono chwng chini sakno chwng kwthar khe chwng nalainai krus ni mari bai khe Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Subrai Jisu Khristoni hamari tei Kaitorni hamjakmung tei Phola Kwtharni kwrwnglaimung norok bai tongthung. Nini phola bai bo tongthung. Tabuk bukhuksong. Phaidi, chini o sumsok rokno gosiwi o thok, uanama singcha tei thuktungma kwthar barokma pandano palaina bagwi tiyar wnglaianw. Khristo twi takhuk tei bukhuksong. Chwng panda khlaiani swkang chwng tamo chaya khlaikha. Aboni bagwi chwng kai hai hwnwi samani, abo nangphaina bagwi omorok bebak no wngo. Bwrwi sikla masa sakderia wngwi bwsa chala masa bawanw, hakhe bo Immanuel hwnjaknai. Hakhe Joseph thumani bachaui Subraini suari samatwino khlaikha. Bo Mariamno kaijakkha, hai phano bo bini bwsa chwlano baya sak bini sak tangliya. Hakhe Joseph bono Jisu hwnwi bumung pharkha. Obo wngkha Subrai Jisu Khristoni kothoma kaham. Subrai Jisu Khristoni mung lobjakthung. Jisu Khristo je jaga tongo, je jaga je digi thango, a athukri bo akhaino ahai khe malwi thangthung. Jisu Khristono je jaga tonikha, athukri bo a jaga thangwi thagwi kha. Pondit rokbo abono no nugwi a jaga thangwi manwi kha kubui kubui kheno. Aboni rup je aboni je moito manmani a Bhagwan je achaikha soyung sumsokno yakni phiyoknaisa je achaimani. A je athukrino se chwng khachilaio, 1 tarikh o khe chwng khachilaio. Mane Jisu Khristo achaimani mas, Jisu Khristo achaimani mas. Belai kheno tongthok laijak. Jara Christian rok, jara Kaitorno poito khlainai rok, Kaitorno khulumnai rok hwnkhe belai kheno tongthokjak. December 1 tarikh hapkha hwnkhe. Nogo nogo ri chum kwtal pailaio, awan chuan sulaio, chalaio. Chwng sadharon chini nok nukhung rogo khoroksa chwrai achai khai se chwng bosu tongthok gra. Bole hayungni bubagra se achainai. Chini lakmani bubagra se achainai khe belai kheno tongthokna kok. Hera, belai kheno tongthokna kok. Aboni bagwino Khristo twi takhuk tei bukhuksong. Chwng tini a Jisu Khristo achaimani salno rwgwi chwng je carol khlailai, tini chwng oro belai kheno tongthok laijak. Krum kuthum khe chwng oro malai laijak. Omo haino Kaitor jotoni sakao hamari kuplum khlai thung. Kaitor arsirbad khlai thung. Chwng omo haino a Jisu Khristo achaimani salno chwng kaham khe chwng palok lai mannani bagwi Jisuni thani o, Kaitorni thani o chwng suri lainai, san lainai chwng boni thani o. Hera. Hingke Kaitorni kokthai sama jaga o sono wngsi thung, chaya chukya sajakma tongkhe Kaitor nakar thung, tei chamani tongkhe jotoni saka o Kaitor soman baksa khe hamari kuplum khlai thung. Amen. It's actually abo hostel ar se do ang pogoi to. Nongno sajak ya ek hostel se abo. Hingke borok ni last exam phung khna. Wan bai Christmas carol khai tini. Iko. Student bango motamuti onekta no. Tabukno wngkha pai drop do. Haino normal vlog ta. Normal video no abo. Normal carol. Hinkhe dolok program paimani yagulo chwng mai chana direct phaikha, hinkhe aban rok bo tongo do, hinkhe ang lumani bagwi ang aswk mai rok bo chai manliya, hinkhe mui rok tongo, yang wak bahan rok, hinkhe gudok rok, hinkhe tongo ta tei thugui thugui, hinkhe tini bagwi aswk no nai malai next video. Thank you for watching, bye.